Manipuri Wari channel asibu subscribe tawbiyu subscribe namaba matungda bell icon da mu nambiyu anau video sing lakpada khangnaba aduga video sing asibusu like tawbiyu amadi share tawba kaubigenu Henthoi kamani mani bu kauraga mani gi matungda mu mangakto septa duna yengli aduga mu hare kamani nathanda lakpro yambungdi yaroktro mani yarokte ai nang amukta unaningdana lakpani Henthoi kamani mana ibu lawba lakani harga sulak laktrisi kaigino noina mabu sukti thibidarba natraga ma adum ifamdagi lapthokrabra mani Henthoi ma nafamdagi lapthokhiba nate adubu Henthoi taibangbalse angakpana thali miyoi base adu mangai ahen babu pamdaba nungai babu kalaktaba kanabu lermgani natrane Henthoi kaino kamani nangna haidubo ai wakhal taba ngamdiye tanja sida Henthoi gi mama angang pamlaga thorei Promila ibe masese angang se mabuk lamla male kai no semlaga kita bijau sose haima mani natrane mani mani ima Promila kuire da udabi chadi kaigino aduda leptuna leidubo law changlo o law ima sunanga wari yam sananingi kakhala une sida famlu law mani mangol da kakatuna fami Henthoi su angang adu pamlaga mangol machi duda leptuna lei Henthoi gi mama na hairei Promila haima karino leptuna muk leidubo changone angang do kaino kita bijaru chome Henthoi yam changningdana mani da haifet englamlaga changki Henthoi gi mama na mani da muk onsilei Promila nangbu chakadi chara bro mani hoi chare ima aibu wa amata Promila hayune kai wano mani haujiki Henthoi na pamkiba angang dubu Promila chummi nangna chingnaribado achummani angang ado Henthoi gi masani wahai sitabada manina wa machet mafau hairaktre tumina lei Promila na makata nachalse marai bangna asum thouna tamlamana ngasidi miyamgi tinsitpam oire ai mama masagi khanbada yamna wai ado ngaiko noibu thoibagi lefam hauju phawba adum khangdabra mani wa losin khumlai hoi ima phangdre haitare Promila isa sinadi lawba lakhini haidana tumba machet chaba machet macha simaga ngasi phawba ngaijaribani ainadi angangse taibang phawrok tringai mangan krasi haiba phawba hairibani adubu mana yaba kawba leitene ngasi phawba asumna leiribasini mani hairisibu ima angangsigi mapabu kana Promila angangsigi mapa kana sunate thoibani mani ha akhoi thoiba Promila thoimbagi machal nupi laikidaba numitto makhoi ani chenba numit oira male adudagi thoibasu dasa mathang takredo masu maraibuk faba mi amadi natte adubu isa sinadi mabu lakhini haidana ngasisu ngairibani ne mani Henthoi gi mamage wai singdo tabada mafamduda kuine lainingdre thoibagi manakta prap chaningle mani phuk hogole ima ai nongma muk lakjage ai yamna luba thabak ama leihobani ai kauthoklure ai chacharukhige ima asi hairamlaga mani mafamdudagi prap chatki Henthoi gi mama ingangaktuna yengduna leihowi mani thoibagi manak hek yaubaga Henthoi gi mama na hairakhiba wari singdo thoibada amata chithadana tamlami thoiba angang adu magi masani haiba tabaga koktagi khong phawba tu chungkhiba khangaude mani gi wari singdo hek tarubadagi thoiba uyungumna yungduna laikre mamittagi mapisu tapna chintharagliba mitki pido makutna sat taitholaga phuk hogutuna chenthore sanglaba lambido thoiba mapi taithoktuna lepa leitana makhongna chelai sum chelakpana Henthoi gi yum yaure getu sat hangdore
Sumangda Hentoiga Anganga Sanaduna Lerami. Thoiba Hentoida Hanna Yenglude. Anganga Duda, Mamit Kuptana Yengladune, Sumdring, Angang Tam the Jungle. Hentoisu, Nagna Toibada, Yengduna Lay. Tasengna, Hentoina di Toibabu Masapazana Kangre. Thoiba, Angang to Gimanak, Hegyobaga. Thoiba Gimit from Hongley. Hentoi the Fatingley, Aduga Hire. Hentoi, Angang Sikanano. Hentoi, Toibagi Conjal Tabada, Tu Chungiba Kangode. Mitlu and Nigi Pisu Yore, Tapna Kore. Yambung. Thoiba, Yam Taha Tahana, Amuksu Hire. Hayo Hentoi, Angang Sikanano. Hentoi, Toibana Hangliba Wahangdugi, Ona Tainabad Hire. Yambung, Nang Nan Kai de Leruge. Thoiba. Hentoi, Nangi Wang Sing to give Bokum, I gonna pig. I ne Harisana Kumo. Angang Sikanano, Ibaniki Ichale Haisa Jumbra. Hayo Hentoi, Kumo. Hentoi, Ibaniki Ichale, Angang se, Ibaniki Ichani Yambung. Nangi Nuxi Kudolne. Hentoigi Wising Tabadagi, Toibana, Angang dubu, Jena Conchinduna, Pena Capse. Angang dudi, Toibabu Ubuda, Giru Rabazani, Makol Hona Kaple. Thoibana mu kamna haire. Ipagi bungo, Ipa lale, Ipa na ichabu, asuk sanglaba matamse, yengsin behodre. Ipa na papchenba, mapok orubana, ichabu sa kangludre. Ngasi dagidi, Ipa na ichabu thadok laroye. Se, baba haina, amukta kauro. Se, ay se, nangi baba ni, baba haina, amukta kauro se. Thoibana, machabu uwa maktada, pena kapsari, adubu angang dudi. Thoibadagi Laitokuna, Hentoida, Jena Konduna Lakre. Hentoina Pamteraga, Masada, Tapna Hire. Icha Toy Mama Wahigise, Tu, Asigi Nupase, Nangi Babani, Se, Icha de Maramopani, Babaina, Amukta Kawose. Angang na Muhaire. Talesi, Agi Babanate, Asidi Angang Paba Mali, Mama Asi Nupase Kijaye. Hentoi, Masagi Wahiduda. Pi taba mokai kapi aduga haire icha thoi asi nangi babani baba kawo cha thoi baba kawo angang namu tali ai kauroi tali masana kaw haba yadrabada upai leitraba henthoi amadi thoiba pena kapchai aduga thoibana tapna haire aina ipap chenba mi ama oirubana ichana faw aije sakhang bidre nongdamba nang nei famda Yengliba Changing Sibukarino. Nangi Changing, Mapung Padribra. Yengba Pendribra. Toiba, Higik Launa Kable. Hentoina, Tapna Hire. Yambung. Asuk Sanglapa Matamse. Aina Yambungbu. Ngai Duna Dum Lai. Aduga Nang Nadi Abu. Karimta Ningsing Dabra. Toiba, Mapido Taitoglaga. Tapna Mukumai. Hentoi, I Nangbo Dum Ningsingi. Aina Nangbu. Mitkup Amatasu. Kauba Laitie. Aina. Nangi nanakta sulami adubu noigi yumse solonduna leirami sigi matungdagidi ai nangi nanakta lakpa ngamkhite lakti yam lakningki adubu ai upaya mata laikite nangbu karam lelamgani haina ai khanki adubu oi aigi thongna mata laikite hentoi aina isegi manakta leiringai yambungbu mangda toina uki Yambung na ibu lawa laamgadra hainasu singnaki adubu aina kaidawruni Punima kudingi thajamabu yengjaraga Yambung na hairamba wahai aibu lawa lakini haiba wahai do ningsinglaga aina Yambungbu lakpa ngairakpani Thoiba asuk sanglapa matamse nangna kayada wana lelamgadaba aigi chayetnaraba punsisina nangbu chaitheng kaya pibire nang aibu waraubra hentoi Hayo, ai hauzik nangi tama kari tawge. Nang na taw haibado, ai loina tawge hentoi. Ai warau di yambung. Ai na yambung da kaidabugi warau dino. Ai ahen basu karim ta pam di. Ai na pamadi yambung na ai ginakta. Lengda na laibibado, adu khaktane yambung. Nang chatkhranuko, ai ginakta adum laibiyo. Ai yamna ware, nang chatkhranuo. Hentoi, asi hairaga. Thoibagi makong konduna kapi. Thoibana hentoibu tapna hukutpi. Aduga hairei. Se kapanuo. Ai nangna kapa yengba ngamde. Aigi hentoina. Aigi nakta lairaga. Aina muk.
Kadaida chatluni ai ngasidagi nangi nanaktagi lapna chatlaroye. Henthoi nokphet tongna hairei asengbagira. Thoiba asengbani. Henthoi adudi ibani ngasi amuk chenkrase angangsiju puraga ado ai imungdagi paisa kai khara lauthuugige aduga chatlasi. Asi hairaga Henthoi imungda amuk sanggena mamai sat onthorakpada mama mangolda leptuna leirami. Henthoi mamabu ubada khitang khautak chai. Thoibada amuk tapna yenglai. Thoibasu mamabu ure. Thoiba haifam tawpham khangda maru lukthaduna lei. Henthoigi mamana hairai. Pormila kai chattuiba. Thoibasu Henthoisu amata khumde tumin. Pormila hayune khumune kaigi tumina leinariba kadaida noba noina chattuise. Use wayadawna mafam amada amuk kaidong mafam amada amuk lamban koipai paiduna hingba yaba punsini haina khallurabra ha. Henthoi amadi Thoiba karisu khumde tumina dum lai. Henthoigi mamana amuk makha tarei. Pormila Thoiba nangsu naraibak phabadi nate haiba aisu khangi adubu ima nangonda kharadi warawi. Asuk sanglaba matamse ichanupisina kayada wana ngaijaki. Samajki minok maisa leikaigi mityeng mayamsigi mayokta akiba ikaiba amata yaudana nang tabu laining oiduna ngaijarakpanine. Thoiba ima pumnamakse aina thoanbani aina lanbani ima ai lankhre aibu amuta ngakpiyu ima. Asi hairaga Thoiba Henthoigi mamada makhong sukna khurumjai. Henthoigi mamana Thoibabu haugatpi aduga hairai. Pormila phare punamaktusu haukrasanu adubu asuk sanglaba matamse nang kadaida karamna leirui haibadudi ai khangba pami. Thoiba hoi ima ai haijage ima warisingdo ai loina lijage. Asi hairaga Thoibana hospitalda leiringai makhurana laambagi waridudagi hauraga amata chitadana jailda leirubagi waridusu loina lirami. Wari adu liba loirakpa Thoibana ima aisu Henthoibu mikrup amata kaudiye ainasu lauba yamna lakningkhibani adubu aigi thauna amata laikhidabani ima. Henthoigi mamasu kappi aduga tapna hairai. Pormila phare phare haukradi haukre ado nangna haujik kadaida leiriba. Thoiba ai haujik sidani haiba leifam leite. Pormila phare nang sida matam khara leiro akoi achobadasu nangi chanagadaba thabak ama yenghange aduga noigi mafam chagadaba leifam amasu ima thige. Matam kharadi sida sum leikhoko chango chango imung chango ibema nang yamungsi iru maitha janaba tauruso adugane masam managa makoigado kakthatlaluko. Henthoi nokphe tongna Thoibada yengi aduga hai changase. Henthoina mang tharaga imungda changki. Thoibasu inaki. Henthoigi mamana masuda onsinduna amuk hairai.